Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan zong kei caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm. Bawipa ka thangṭhat i caan a ka thiahtu ṭuanvo neitu dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Baibal ca kan rel cawh ko lai. Tuzaan ah ruahṭi awk ka duhmi cu Exodus 17, Exodus 17 pariat in a dongh tiang kha ka van rel lai. Amalek mi kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an rak tuk hna. Moses nih Joshua kha a thawh i, Mi tlawmpal in i thim hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler lai, a ti. Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi hna doh awkah khan a kal i Moses, Aaron le Hur cu tlangpar ah khan an kai. Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an nawr ve tawn hna. Moses cu a ban kha tha a dit tikah Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i a cungah cun an ṭhutter i annih nih khattelei veve in an dirkamh i a ban kha an doh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh hna i Joshua nih cun Amalek mi cu a tei dih cikcek hna. Cun Bawipa nih Moses kha a thawh i, Hi kong hi philh a si nakhnga lo cauk chungah ṭial tuah. Cun Amalek mi kha a philh in philh an si lai tiah Joshua kha chim, tiah a ti. Moses nih biakṭheng pakhat a ser i a min ah Bawipa cu ka hmelchunhnak puanzar a si, a ti. Moses nih cun aa thawh i, Bawipa hmelchunhnak puanzar cu i tlaih u. Bawipa nih Amalek mi cu a zungzal in a doh hna lai, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam ta ning. Hallelujah kan Pathian a bianung a ṭanh zungzaltu ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan zongah na bia kan chim tikah a chimtu a ngaitu kan dihlak caah hin nangmah in a kan chimh duhmi kan fianter hram ko tiah Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm i na kan bawmh lai na kan fianter lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan ah a tlangtar in chim ka duhmi cu Jehovah Nisi ti khi si. Jehovah Nisi timi hi Bawipa cu kan tlangtar ti khi si. Tlangtar ti sawh tikah tlangtar tinak in thantar timi te khi kan puanzar timi nakin thantar teinak alan kan ti lai cu teinak thantar timi te khi Bawipa hi cucu dakaw si cu Khrihfami hna Bawipa nan Bawipa hi nan teinak thantar dakaw si cu timi te khi a kan chimhmi tlawmte chim kan duhmi a si. Hika hmun ah hin Pathian nih a kan pekmi thil lianngan thil lianngan tampi umnak ah Calvary tlang ah ral cu a tei ko cang nain na nun le ka nun ah khan ral teinak kha nifate in a langhter kha biapi tuk. Le ral ral a tei cang timi a fiang deuh paoh kha na nun ka nun ah khan ral teitu kan si deuh. Hallelujah. A fiang lomi keimah tein ka tuk hau, keimah tein ka tei hau, ai hi ral hi cu a mak tuk, ṭih a nung tuk tiah ruah a ruat sawhsawhmi kan si ahcun kan sung lengmang ko lai. Nifa tein kan sung ko lai. Zingka na tho lai, ai ka pa, nizan zan ka sung hoi cang le. Zanlei na thla na cam lai i tu zing zingka ka sung hoi cang le, tu chun chun hlan kha ka sung hoi cang le, ka lo ko cang tiah kan ti lengmang lai. Sual phuannak ahcun kan ti ko lai nain. teinak ai hrawmmi kan caah cun khakha na ka teipi caah khan Bawipa kai lawm. Teinak alan hi keimah na ka putter ve caah hin kai lawm tuk ti kha kan chim lengmang ding hi kan rian a si. Hika hin atu i kan relmi ah khan zoh hmanh law Amalek mi pawl kan hmuh hna. Amalek mi pawl hi mi zeidah an si ti ahcun Israel mi hna he hin chungkhat an si. An pipu hna chan kan van zoh si ahcun Abraham fale an si. Abraham fa Isaac a si. Isaac fa ah khan Esau le Jacob an si. Esau le Jacob. Esau nih khan ahodah a hrin ti ahcun Elifat a hrin. Esau nih Elifat a hrin i Elifat nih hin Amalek a hrin. Tuanbia a kan chimh tikah Amalek hi mi minthang mi ṭhawng a si ve caah Amalek min kha phun ah an i lak i kum 200 kum 300 a rauh hnu zongah khan Amalek i a rami pawl kha Amalek miphun Amalekite tiah an timi hna kha a si. Le cucaah cun Amalek hi mi ṭhawng, mi ṭha, mi puar, mi hrang zong a si ve. Le tahchunhnak ah kan nih Laimi kan chim cun Cinzah pa kan ti lai. Laimi dihlak kan ra ko nain Cinzah zong kha Cinzah in a van ṭhawn deuh caah Cinzah phun ti an ra, Zathang phun ti an ra, Mualhlun phun tiah kan ra le kha bantuk phun kan rat phun khan Amalek Amalek zong hi mi ṭhawng ṭha a rak si caah khan Alifat a pa a pa min hna lak lem loin Amalek kha Amalek an lak i Amalek miphun tiah ti kha an si. Cun Esau i a naupa cu kan theih bantukin Jakob a si i Jakob nih khan fa pazet dah a neih hna? Annih cu fa 12 a neih hna le an 12 ning kha an i hrawm. A khan te ahcun upa cem Reuben kha lak ding khi ai si ko nain kha kha phun dang ngai simi cu kha Jacob fale 12 kha hmun khat ah an fonh hna i miphun pakhat ah an tuam hna. Advantage in sinak kan ti lai cuti. Le kha kha Egypt sal i chan thum chan li an rat tikah cun Israel mi hna tiah khan an ti i a tingting in a thongza thongza in a karh vemi kha an si. Le anmah chan veve ah khan Amalek mi zong kha Amalek in rami miphun nganpi an i chuah. Cun Jacob i rami zong kha Jacob fale 12 in miphun nganpi an chuah i Egypt ram in a tawinak kan chim lai. Egypt ram an hong chuah tikah khan a khan te ah cun rak don ding khin si Amalek nih khin. Khuang le dar in rak don i kha kan u kan nau hna kan pi le kan pu cu unau dawh an si cu kan i lawm nan hong chuak kho le kan i lawm rak ti ding khi si. Asinain khakha an ruat lo. An ruat an ruah lo hlei ah khan zeidah an tuah ti ahcun Amalek pawl hi an zer ngai ti si cu. Mizer an si, mizer tiang an si i zeitindah midang khi kan thluk khawh hna lai, midang khi zeitindah an kaleng kan phelh khawh lai ti pawl khi a ruat ngaimi an si e a ti. Cucaah cun Pathian hrimhrim nih hin a huatmi hna an cang. Deuteronomy 25 17 18 si ahcun Egypt ram in nan rak chuahnak lam i Amalek hna nih an in tuahto ning hna kha philh hlah u. Ho nih dah philh hlah u ti? Bawipa nih dawh ti hna cu Israel pawl kha. Israel nih cun a kan chungkhat an si le ti phun in an ngaihthiam men hna lai nain Pathian hrimhrim nih philh hna hlah u an in tuahto ning hna kha Pathian hmanh ṭih loin nan baat lio le nan thazaang a der lio ah lam ah an in ton hna i hnulei ah a kalmi nan mi derthawm hna an nam hna kha philh hlah u ti. Rephidim timi cu a sullam cu Rephidim ah an i din. Dinhnak si cu Rephidim timi cu thungkung zong a um, ungkung zong a um, dinhnak tikhur tete zong um i Thesarawn ah cun kha bantuk kha biapi tukmi si. Kha hmun ah Israel mi hna an rat i an i dinh lio ah Serem ngai in an i dinh lio ah an ihthih kar ah olnak cun ngaihthlem in Amalek pawl nih an rak thah hna. Tampi in thah hna ti si cu hi mu scholar pawl nih kan chimh tikah. Ngaihthlem in ral tuk timi, ngaihthlem in ral doh timi vawlei cung ah hin atu tiang zong ah hin huat a tlai bikmi, an huat bikmi si. Ka chim lengmang, vawleicung ralpi pahnih lio ah American vawleicung ralpi an luh ve nak cu Japan nih a thli tein Pearl Harbor kha a thli tein an rak tuk hna caah a si. Kha an tuk hlan ah khan me vote an lak le dakaw ral a tuk duhmi le tuk duh lomi hi an i zat nawn si cu. Europe ram i ral tuknak ah hin kan i tel lai ma tel lo ti khi vote an lak le cu ahcun ai tluk nawn in an um. Sihmanhsehlaw Japan nih a thli tein a van tuk cang hna nan zakhat ah zakhat in Japan tuk ah an i thawh dih. A thli te i ziaphel in ngaihthlem in raltuk timi cu vawlei cungah hin huat a tlai bikmi, a hmaan lo bikmi a si. Cucu Amalek pawl nih an tuah tikah Pathian zong hi a thinhang tuk ee ti. Tuak hmanh u. Pathian, Pathian nih a huatmi, Pathian nih a huat ngaingaimi thil ah hin Amalek pawl i ral an tuk ning hi a um ve. Le hi Amalek pawl hi tuak hmanh u law Israel tuanbia ah khin tampi in hmuh khawh peng an si. Israel tuanbia an i tel peng. Israel tuanbia ah khan an um peng. Hika i atu i kan van langhtermi hna hi nan duh le ve ah hmaan i thlak te u law a detail cun ka chim lai lo. Amalek mi pawl an umtu dan a chanchan in Le cu dirhmun ah Israel mi zeidah an tuah? Israel mi an dirhmun zeidah a si? Moses nih a hruaimi hna a si. Moses nih a hruai hna i Moses hi hei tuak law hi hi a hmanthlak khi khiset khi zakhat zakhat si lai ti cu kan chim kho lo nain scholar pawl nih an hei tuak i hi bantuk mui le sam hi a keng lai ti an ruahmi khi si le mu. Ti hmanthlak kan cuantermi hi anmah taktak si lai ti cu kum thong i a ummi si caah khin zakhat zakhat kan chim kho lo nain hi bantuk hrawnghrang cu an mui cu a si lai timi khi an langhtermi a si. Moses nih a ruahmi raltuknak ah Moses a dirhmun te hi cawn awk tlak taktak. Ahodah a kawl hmasat? Amalek mi nih biatak tein an van nam hna i an i thih karah ziaphel in an van tuk hna tikah hin Moses hi zeidah a tuah? Bawipa sinah a kai. Bawipa a kawl. Bawipa hmai a kawl. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Moses bantuk hruaitu ṭha, hruaitu ṭha tiah Pathian nih a ti i minung ca zongah hruaitu ṭha cawn awk tlak a sinak cu harnak a ton tikah Bawipa a fuh hmasatmi a si. An tei tei lo ding kha a thei lo. Kan tei lai ti si maw, kan tei lai lo ti si maw? Asinain cu hlan vialte a thla thlan a rak hruaitu hna, rili sen zongah hruaitu hna, cun Egypt ram i Pharaoh siangpahrang he zong an i ṭhuatnak ah khan hehchet tiah lam a hmuhsaktu pa cu amah kha a si, Pathian kha si. Cucaah cun amah Pathian dah ti lo cu khuika hmanh ah hin Amalek nih hi bantuk i an kan tuk zongah hin khuika hmanh ah kalnak um lo ti kha fiang tein a hmuh. An tuanbia zoh hmanh a voikhatnak an raltuknak si cu. A voikhatnak an raltuknak cu hlan ah Israel mi raltu ti kan hmu bal lo cu. An hei thiam lai lo ning hi tuak hmanh u. Raltu bal lomi atu an i kan raltu bal lomi na kan tam deuh lai si kaw. Ral kan tukter reng hna seh kan thiam lai lo ning hi khuaruahar si. A thiam deuh nih cun paper cungah cun nan thiam ngai lai. Mu paper cungah cun thiam ol te cu si lo mei. A cutin katin ral an rat tikah cutin katin kan ṭhu lai kan dir lai kan bok lai ti si lai. Asinain a taktak cu ai dang tuk kha kha. Le Israel mi zong hi an thiam lo tuk lai ti hi a fiang tuk. Ral tuk kha an mu. Zeicahtiah cun training zong an kai lai zumh si lo cu an tuak mi an hong chuah dan kha tuak hmanh law Pathian nih dawh rili sen kam te hna khan a dirpi kam hna cu a tukter ko hna cu cun Pharaoh le a ralkap zaruk rangleng ṭha ṭha zaruk hna kha Israel pawl kut pakhat hmanh ai tel lo cu rili chungah a hlonhtu cu Bawipa bak si cu mu a min thang ṭha si ko seh. Cucaah cun anmah Israel bak i a voikhatnak an tuk hi cu atu Amalek pawl an van nam hna a si ko. Le cucaah cun asinain raltuk kan timi hi Moses a lung piang. Cucaah cun Moses hi Bawipa hmaiah a kunnak a si. Hallelujah. Amah lawng si lo, Moses hi bawmtu a nei. Ho nih dah bawmh ti ahcun Aaron le Hur nih khan an bawmh. Scholar pa pakhat nih cun Hur hi Moses far Miriam i an pa si lai tiah a ti. Le Aaron le Hur kha an kai ve. Biapi tein Moses thla a camtu, a kut a thlirtu a si ko nain stand by in a dirkamhtu cu khana pahnih kha an si. Anmah pahnih hna nih khan an dirkamh i a herh ning paoh in kan bawmh lai ti kha ready in an um. Tlawmpal ah a herh taktak. Zeitindah a herh? A thaba cu hla fung khat khi nan kut thlir hmanh u. Atu za le 30 a donghnak kan sak dingmi kha kan kut kan thlir hmanh lai. Nan ba tuk lai. Nan ba tuk lai. Kut thlir hi khuaruahhar si cu. Hi te zong hi a zaang te le thing thing ka ti nain chun ni tlak te ti hin ti hmanh a rih tuk lai ning khuaruahhar si. Khakha si le kut thlir hi Moses zong hi a mawh hrimhrim lo cu. Zeican dah a va thlir khawh hnga mu si lo mei. Asinain a kut thlirmi kha a biapi tuk. Zeicaah a kut a thlir poah ah khan Israel mi nih an tei hna. A kut a chiah i ai ka ba tuk cang a van ti poah ah khan Amalek pawl nih an tei ve hna cu. Cucaah cun Moses kut thlir kha a biapi taktak. Khakha a pawng i standby i bawmh ding i a dirmi hna Aaron le Har nih khan an theih caah Moses kha tuan ahcun a dir kha mu. Sihmanhsehlaw lung an chiah pek le an ṭhutter. Cun a kut ti hi a thlirmi ah khan a kut le kut kha hin an tlaihpiak hi an bawmh. Bawmh bu tein chun nitlak te takha an tuahmi te kha a muru taktak a si ti kha fiang tein a kan langhter. Asinain khalawng kha za lo. Faith in action timi na zumhmi Pathian sinin na aunak a cawlcanghpitu Joshua a um ve hau. Joshua hi Joshua kong hi hika Exodus 17 in hin a voikhatnak kan hmuh a si. Joshua hi mi zeidah a si? Zultu ṭha bak a si. Moses zultu a si. Number chung kan zoh tikah ram va ngia hna u tiah minung 12 thlahmi ah khan ani ai tel ve. Sihmanhsehlaw an hong kir i report an pek cio tikah khan Caleb le amah lawng nih khan kan atu bak ah hin kan baluh hnawh a ṭha ko. Bawipa thawng kan lak ko lai tiah an ti len nain a dang pahra nih khan a si kho lo, an minung kan zoh an lian tuk, an ram cu ṭha tuk ko, asinain an minung kan zoh an riam tuk, kan nih cu anmah hmai cun khaubawk bantuk kan si. Ṭih kan nung eh, ṭih an nung tuk, zeiti hmanh kan tei kho hna lo tiah an ti i mi tam deuh aw kha Israel mipi nih an ngaih tikah kum 40 chung an kirnak kha si. Joshua hi zultu ṭha a si. Simaw cu cu lawng cu si hoi lo. Zultu ṭha a si pinah mi nawl ngai a si. Zultu ṭha kan timi khi mi nawl ngai lo an um lo cu. Zultu ṭha na si le na si lo cu mi nawl ngai na si le si lo khin ai thei ngai. Le mi nawl ngai a si cu pinah mi ral ṭha zong a si fawn ti. Ṭuanvo a pekmi poah a kal cu Joshua hi ramngiatu zong ah a va kal i a va ngiat i a ralṭhat ning kan hmuh. Atu Amalek pawl raltuknak zong ah Joshua bochan tlak a sinak, mi ralṭha sinak kha Moses nih a hmuh tuk. Cucaah cun mi ralṭha bochan tlak cun hruaitu ṭha zong a si fawn. Hruaitu ṭha kan ti lengmang mi hi zultu ṭha zong an rak si eh. Mi nawl ngai zong an rak si, mi ralṭha zong an rak si. Hruaitu timi hi dictator style i hruaitu le a dang hruaitu an um ve cu. Olnak kan chim sia cun Jesuh Khrih hruai ning le vulei hruai ning. Tu Min Aung Hlaing te hna in kan hruai ning khi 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 hruaitu cu an si ve nain ṭhalo taktakmi hruaitu. Sihmanhsehlaw Joshua te hna in kan hruai ning cu Jesuh Khrih hruai ning bantuk te a kalmi an si. Kha hna pawl kha Moses nih a bochanmi hna, Moses zultu zong a rak simi, Moses nih paralṭha, mi nawl ngai a si, paralṭha zong a si, bochan tlak zong a si tiah a rak timi Joshua hi fiang tein kan hmuh i a Bible caang zong kai kan ṭial le nan duh le van i ku law. Hika hin Khikhi an i tuk lio ral an i tuknak a hmanthlak. Hi ka lei kap ah Joshua le Moses le Har le Aaron khi lei kap ah Joshua ho in ral an tuknak nelrawn ah an tuknak kha kan hmuh i khikhi a map in chim ahcun Saudi Arabia chungah khin khika khin Rephidim ah an kalnak khika pin lei te ah khin a hme te ah khin Joshua Moses nih thla a camnak tlang tiah an timi te kha si. Nihin ah hin zeidah a kan chimh ti ahcun hi raltuknak ah hin a donghnak ah cun an tei. An tei i Moses nih biakṭheng a ser i ti. Moses nih biakṭheng a ser i cu biakṭheng a min cu Jehovah Nisi tiah min a sak ee ti. Jehovah Nisi hi a thiammi in an kan chimh tikah hin Pathian nih a ṭuanmi lawnglawng ah cun Nisi hi an telh bal lo ti si. Pathian nih a teinak kha a van kan hrawm i cu teinak cu saram hna khi caw hna rang hna in si loin nang amah minung hawi bantukin minung amah muisam keng i sermi minung hna hmangin a van teinak a van langhter tikah khan Nisi hman a si ti. Le cucaah cun Jehovah Nisi kan ti le cangka in Pathian le minung hmunkhat ah kan ṭangṭi i kan cawlcanghṭinak a si ti kha fiang tein a kan langhtermi a si. Ule nau hna, cucaah cun nihin ah hin zeidah kan nih nih kan cawn awk si? Khrih zumtu zultu hna nih zeidah kan cawn awk si? Moses le Joshua hmanthlak hi pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hmanthlak si. Amin thangṭhat in um ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi atu tiang ah hin nangmah le keimah caah hin Pa sinah hehchet tiah thla a kan campiaktu, a kan nawlpiaktu a si ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih aan nawlpiak hi na philh sual lai ti ka phang tuk. Harsatnak kan ton i awlokchon vansannak kan ton tikah khin Bawipa zong nih a ka theihpi, a ka nawlpiak ve ko dakaw timi te khi kan philh sual lai ti ka phang tuk. Philh lo ding si lai. Zeicahtiah cun a zungzal in a kan nawlpiak e ti. Bawipa nih khan a zungzal in a kan nawlpiak, a kan chimpiak a ti. A fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan chimpiak ti. Cucaah cun nihin ah hin Amalek nih a aiawhmi cu Satan kha si le Satan nih hehchet tiah raldohnak a phunphun in taksa ram ah, thinlung ram ah, thlarau ram ah raldohnak a tuah tikah hin a kan dohpiak hmasattu kan Bawipa Jesuh Khrih a si i a kan teipiak hmasattu zong kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Bawipa sinah kan kut beng tuah usih lunglawmhnak ah. Bawipa nih Calvary tlang na zoh tikah, Calvary cross na zoh tikah hin, cross na zoh tikah hin zeitluk in dah teinak a neih cang. Hi cross hi zei ruangah dah hi biakinn chungah hin kan tar? Zei ruangah dah cross hi na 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 thi tiang nai oih? Zei ruangah dah cross hi biapi tuk ah na chiah ka chiah ve? Tiah cun kan teinak hmelchunh Jesuh Khrih nih a hman cangmi a teinak hmelchunh kha a si. Hallelujah. Cu cross i a teinak hmelchunh kha nangmah le keimah nih nifate kan nun ah hika hmun ah hin a luh chin lengmang, a luh chin lengmang ding kha a rak biapi tukmi a si. Cun pahnihnak ah Moses le Joshua ral a domi hna an hmanthlak kan Bawipa Jesuh Khrih a si bantukin Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a comi nangmah le keimah zong hi cu ral dohnak ah cun ai telmi kan si ve. Hallelujah. Cu ral dohnak ai hrawmmi kan si. Cu ral dohnak ah a kal vemi kan si. A zammi kan si lo, a ping a pang ai thupmi kan si lo, a ki kap ah hehchet tiah mah duhnak poah a ummi kan si lo. Kannih cu Jesuh zumtu cu, Jesuh zultu cu Bawipa he ral a tumi kan si. Hallelujah. Paul nih Timote sin a chim tikah. Philh lai ci lo. Jesuh ralkap na si a ti. Philh lai ci lo Jesuh ralkap na si hi. Midang nih cun a ping a pang kha sawh hna hmanh sehlaw, a kikap kha sawh hmanh sehlaw, kei cu kawltung lei ah dawh ka tlik cu. Cu bantuk tein cun Jesuh Khrih vailamtah lei ah hin tli zungzal. Nifa tein na vailamtah put law, ral na tuknak kha philh hlah ti kha a cahmi si. Amah lawng maw si lo, kanmah zong kha a kan cah. Nangmah le keimah zultu a kan cah. Taksa ram ral kan dohnak kan telpi. Thinlung ram ral kan dohnak a kan telpi. Thlarau ram ral kan dohnak a kan telpi. Cu dirhmun cu nihin ah hin biatak tein kan nun ah hin a lang. Amalek nih a aiawhmi cu Satan a si, cu pinah zeidah a si? Hi vawlei system vialte, hi thisa minung vialte, a sining vialte hi a langhter. Kan doh awk hi chunglei ral zong um, lenglei ral zong a um. Cu hmanh ahcun chunglei ral hi a tei har tuk. Tuzan lei thlacamnak sa zahel lian nih a kan cawnpiak i chunglei ral kan tei herh zia kha a kan cawnpiak. Zeitluk in dah Thiang Thlarau hmunhma pek a herh zia le kan van i ken chihmi te mu kan i ken chihmi te khi thil tam tuk le zakhat ah 90 hrawng kan hlonh nain panga te 95 hrawng kan hlonh nain panga te zong kha te tein kan van i ken chih le Thiang Thlarau nih hmunhma a la kho lo ti kha a kan chimh. Nan nun cio kha van i tuak hmanh u, nan nun cio kan nun cio van i tuak hmanh. Sihmanhsehlaw hi bantuk bia, hi bantuk biatak, hi bantuk Pathian bianung na theih deuhdeuh paoh ahcun teinak cu an hrawm chin lengmang ko lai. Hallelujah. Cucaah cun dawh hi ka i a rami cu khi ka i ai benhmi nakin cun kan santlaih deuh lai cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia theih i na ratmi hi rat lo i nai benhnak in cun ai khat ṭhiamṭhiam ko ti na ruahnak cun a let tam tuk in ai dang. Cun tuzan bantuk i Pathian bia na theihmi hi sullam a nei. Zeicah? Cu Pathian bia cu a lawng in a kir lai lo caah a si. Na min Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amah biakam cu a let hnga maw? Let hlah. Ka bia cu a lawng in a kir lai lo ti cu te. A bia zeitik hmanh a lawng in a kir bal lo. Atu kan Khrihfabu zong nih 2024 a hleice in Bible rel tu si kan ti. Zing fate nan rel lai tiah ka zumh. A rel kho lomi zong zingka na rel kho lo zong chun ah rel chun i tlak te caan na nei rih. Kha dirhmun ah pakhat a chim rihmi Sazahelian kan busy mi hi zei ah dah a si a ti. Kan busy tuk American cu kan busy tuk kan ti le sahrang bik hmanh a olok chong kha mu si lo mai nu ma si ma pa si ti tiah a rak kan ti chap chap ka hi ka hin rak rat lio ah khan busy kan ti le Jesuh Khrih ah maw na busy maw zeidang ah dah na busy ti kha i hal ding kha kan rian a si. Thlacamnak hna in na busy ṭung lo ahcun Bible relnak hna na busy ṭung lo ahcun thawngṭha ngaihnak hna na busy ṭung lo ahcun thil dang na busy mi kha cu pakpalawng lawng te. Aho nih dah a kut an bengh piak lai? Na puṭhing lawnglawng nih na kut an bengh piak lai. Thang taktak in an bengh piak lai le ka fapa hi a ka fanu hi a ti an ti ko lai nain a donghnak cun na thihnak ah an hruai te lai. Kan puṭhing hi cu a thiam tuk cu. A kan fak, a kan fak, a kan fak le thihnak le huamsam tete in a kan hruai cu. Bawipa tu nih hin cun a sik zong a kan sik, a kheuh zong a kan kheuh, a khuai zong a kan khuai le nunnak le a kan hruai si. Hallelujah. Cucaah cun pei kut ka bi chungah lut ko u a ti kha. Kut ka bi chungah lut u a ti. Sihcang kan upa nih cun kut ka bi chungah lut hlah u nan nan angki tlek dih lai ti cu mu. A phundang te cu si ve. Asinain kut ka bi chungah lut u a timi cu zeidah a si? Kan nun zong kha a kuai ve i kan sining zong a kuai ve i cu ning tein a kal ve kha a biapi tuk ti kha a kan cawnpiak. U le nau hna cucaah cun nihin i nangmah le keimah hi ral a tumi kan si. Taksa ral sawh si lo, thlarau ral a si. Efesa ngan paruk chungah fiang te kho kan tukmi ral hi kan ti kha. Cucaah cun hi ral kan tuk tikah Joshua le Moses te nih an tuk ning bantukin Bawipa nih a tukpi ning hna bantukin Fapa Jesuh Khrih hmangin Calvary tlang i teinak a kan pekmi tuk ning tein hin kan nih nih kan kal ve hau. Hi kong hi vei nih vei thumpi ka chim cang zeicah ti ahcun keimah lila zong hi fiang peng ning ti ka duh. Cun nangmah zong hi fiang peng law ti ka duh. Ral tuk Pathian duhning i ral tuk timi hi kan fian peng kha a rak biapi tuk. Cuti cu nihin ah hin a kan cawnpiakmi a si. Tuak hmanh u. Khite khi American alan si. Thongkhat le zariat le kum 14 ah an rak tuahmi alan te si khi. A lang zong lang tuk lo kho men. Cun American National hla khi miphun hla khi khite khi thongkhat le zariat le kum 14 ah an rak phuahmi si. Aho nih dah phuah ti ahcun sihni si e a phuaktu pa hi. A min ah Francis Scott Key ti si. Francis Scott Key nih a ca a bia khi a ṭial i ti. England pa John Smith nih a aw bunh e ti. Thongkhat le zakua le 30 le kum khat ah ram pumpi hla American cozah nih an cohlan. Cu hlan ahcun a cik a pak in khin an va sak cio ko. Le an rak phuahnak tak cu thongkhat le zariat le kum 14 ah. Zeitindah a rak phuah ti ahcun kha lio ah khan England le American an rak i tu cu. Thongkhat le zariat kum 12 hna ahcun Washington DC ah khin England pawl an hong phan i British pawl an phan i an khi an president inn khi an duah dih a kaang dih cu kum thong thongkhat le zariat 12 ah khan a kaang. Lekha khan atu Baltimore khua ah khin hi alan hi an thlai i miakpi in Mirang pawl nih khan an van kah thluahmah hna. An van kah thluahmah lio hna khan hi alan hi a cuang ti si. Alan hi American lei ah khan tihin thli nih a hranh le tihin alan kha a lang ko ee ti. Cu ahcun hi Francis khi timi pa nih hin a thinlung ah chuak i atu i an hla khi a ṭial, a ṭial. Anih hi capar ṭial thiammi cun ka bia kan ti lai cu ti ka bia ser a thiam ngaimi pa a si ti si le. Cu pa nih cun hihi a ṭial i Sullam cu khi American alan khi a van hmu a thinlung ah khan a chuak tuk i hi thil hi a sawhsawh si lo hi teh tiah ca kha a ṭial. Cu ca ṭialmi cu hla an van sak ciammam i atu ahcun American ram pumpi nih Basketball, professional basketball an i celh lai ah khin ram hla khi sak peng a si khi mu. Cun a dangdang zong a sak si. Tuluk pa kha hon i celhmi um ve le. Zei, zei hla dah na uar bik American ah hin tiah an ti i an national anthem hi si ti si. Zia an ti le kum khat ah pei vei 80 le vei hnih kan sak cu ti. Puai 80 le vei puai hnih an, an i celh cu aw si lo mei khua kip ah an i celh le an sak an, an puai lai poah khan an sak peng le kha la kha ka thiam tuk cang a ti. Ka uar cemmi zong ah a cang ee ti cu. Kum khat ah vei 80 le vei hnih. Atu kan himnak lung Jesuh a si timi khi kum khat ah voi khat hna na sang ha maw sa lo maw cu hrawng si cu mu. Kan uar ngaimi nih Pathian hla hi hei tuak hmanh u. Nanmah tein nan sang am hika biakinn i kan thimmi kan hei sak khi cu phun dang. Nanmah tein nan lungchuak in nan sakmi um pah tawn lai nain vei hra vei hra a tling hnga maw? Cu hrawng hrang te cu si. Le kan chim duhnak cu hi American anthem hi cuti tein cun a rak chuahnak si a tawinak kan chim si ahcun mu. Asinain kannih cu cu nak i a ngan deuhmi thantar kan nei. Cucu Jesuh cross thantar a si. Amen. Jesuh Khrih thantar kan nei. Hi American thantar nakin a let million in a ṭhawng deuhmi, a ngan deuhmi, a sunglawi deuhmi thantar kan nei. Cu thantar zoh in cun ral a do cuahmahmi kan si. Kan mak tuk dakaw. Kan hriamnam hi a mak taktak dawh a si cu. Kan hriamnam hi a mak tukmi dawh a si cu u le nau hna. Kan hriamnam hi a mak tuk. Nang le kei hriamnam kan neihmi hi hi vawlei cung nih a neihmi hriamnam a si lo. Hi vawlei cung nih a neih khawhmi hriamnam a si lo. Hi nakin a sunglawi tukmi hriamnam zungzal a kan phanhtertu ding hriamnam a si. Hallelujah. Cu hriamnam aa tlaih i a kalmi thantar zong mak tuk in a hmu cangmi thantar zong philh lo dingin kan phanhnak kip ah kan tarmi Jesuh Khrih cross vailamtah thantar zoh in a kalmi kan si. Ni na nangmah le nangmah nai zoh nangmah le keimah kan i zoh ahcun kan der ning hi khuaruahar si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thantar kan zoh ahcun Bawipa cu kan teinak puanzar a si ti kan hmuh a si ahcun teitu taktak cu kanmah kan si. Hallelujah. Teitu taktak cu kanmah kan si. Cucaah cun pei Paul cu ai lawm tuk le Roma ngan pariat 37 a zeiti kannih cu teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ee. Teitu kan si ti sawhsawh kha ai rel bak lo. Zeiti teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ee ti hallelujah. A mak tukmi teitu kan si ti hi nihin ah hin chim ka duh i cucu khoikan dah a rat cunglei in a rami teinak a si. Cunglei in a rami thantar Calvary tlang ah kum kan kan hnulei kum thong hnih ah an tarmi vailamtah thantar zulh i a kalmi kan si. Kum thong hnih chung kan ral dohnak ah hin kan sung bal lo te. Chiandeih zong nih a kan tei kho bal lo. Hremnak zong nih a kan tei kho bal lo. An hrem deuhdeuh si le karh deuhdeuh. An thah deuhdeuh hna si le pakul an thah hna le 30 thaizing ah an hong chuak ṭhan. 100 an thah hna si le 300 an hong chuak ṭhan. Cu tluk in cun Pathian thantar a zulmi, Calvary vailam thantar a zulmi cu kan si. Cu ahcun nangmah le keimah kan i tel ve. CEBC kan i tel ve. Nangmah le keimah hi kan i tel ve. Chin zumtu vialte kan i tel dih. Vawleicung zumtu vialte kan i tel dih. Nihin ah hin na ṭhutnak hi a ṭha ngai men lai. Serem ngai na ṭhu ngai men lai. Asinain na ṭhut lo caan zong a um ve herh ta ngai. Jesuh Khrih teinak kan i hrawm ahcun a teminnak zong kan i hrawm ve lai. A zumh lawng a si lai lo, zumhnak cu teinak tuahnak a lang lai tiah a kan timi kha a si u le nau hna. Cucaah cun u le nau hna, nihin i kan dirhmun hi zeidah a si? Nang le kei kan zulhmi zeidah a si? Kan raltuknak ah hin zei thantar dah na hmuh? Vulei chaw le va thantar ma sawhsawh si maw? Vulei cung tuaktannak sawhsawh thantar ma si maw? Asiloah Calvary tlang i kum thong hnih chung ai thlai cangmi teinak thantar dah a si? Paul nih kannih cu teitu nak hmanh teitu kan si deuh ti. Amalek mi cu an kan doh peng ko lai. Satan cu a kan doh peng ko lai. Hnangam tuk in na um lio khan an hrawh hrawh an timh ko lai. Fir an timh ko lai. Thah an timh ko lai. A phunphun in a ra ko lai. Sihmanhsehlaw tei ciami ral a si. Tei ciami ral a si. Cu tei ciami cu a nungmi bantukin nihin ah heh a cawl cuahmah. Hmanhsehlaw tei ciami ral a si. Zeicah? Thantar, Calvary thantar ah kannih cu ai benh cangmi, a zul cangmi Calvary thantar zoh in hmai a kal cuahmahmi kan si caah teitu kan si ve. Cucu Pathian nih a kan cawnpiakmi ral doh ning a si. Pathian nih a kan cawnpiakmi Moses le Joshua hmangin a kan cawnpiakmi ral doh ning a si. Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan cawnpiakmi ral doh ning a si. Nihin ah taksa ram ah ral na do maw? Thinlung ram ah ral na do maw? Thlarau ram ah ral na do maw? Zei bantuk ral a si zongah Pathian nih a kan pekmi ral doh ning hi kan hrampi si zungzal ko seh. Kan teinak zong a si. Hallelujah. Cucu tuzan kan chim khawh seh law kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Bawipa nih lam a kan hruai i a dongh tiang zong tluang tein kan phan kho. Atu cu donghnak kan phan cang caah Khrihfa hlabu 130 kha kan sa lai i kan senior pastor thluachuah peknak in caan kan dihter te lai. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.